Hola, huellecitos. Hoy en un nuevo video y hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Es como haz slime fácil. Vamos a comenzar. Los materiales son un tazón de agua, bórax. Bórax lo puedes conseguir a 500 pesos. Creo que ya la quité. A 500 pesos en los supermercados, pues bueno, sigamos. Tinta negra, o sea, tinta de cualquier color. Una cuchara. Un recipiente con cola blanca. Yo aquí ya lo estaba haciendo. Primer paso, vas a coger el bórax con el poquito de agua y le vas a echar. Ahí le vas a echar un poquito, una pizca. Segundo paso, vamos a coger la cuchara y revolver. Vas a coger la tinta y le vas a echar 2 gotitas. Vas a revolver que quede totalmente el color que tú quieras. Mire, así quedó. Yo pensé que iba a quedar negro, pero quedó gris. Vamos. Con otra cuchara, o puedes lavar la otra, le vas a echar. Si se acuerdan del bórax con el agua, le vas a echar de poquito en poquito, como una cucharada o dos. Una cucharada o dos. Un poquitico, o sea, que sea una pizca. Revolvemos con la otra cuchara. Bueno, huellecitos, miren, así es como queda el slime.